Hai bab rok jeng tini Dombor Lake visit khanyan phaijak sini family rok bai hingke jeng borok kawam phaijak norok naiman khana bwswk naithotok sini Dombor Lake Tripura ni most beautiful jaga hingke norok joyawui nai tongdi sini logi o tei Dombor Lake ni naithok view nainani bagui sini loge tongdi tei sini video no puila nai tongkha hingke hamjakma redi. Manthok, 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 umum golong ni bahai. Nukhok, nukhok, malai thothok, kai ma sai ma ni nokhai. Oro ono, goro rogo, hui tunggo. Baby singo, kai ma salang ma kokai. Manthok, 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 umum golong ni bahai. Nukhok, nukhok, malai thothok.
komo hingke chini te kaisa noka jeng noka kanya laijak borok kobangma tongo jang hingke tau motamuti raima saimani kanaro sokpainai kha Singo raima salangma kokai mai cho khen nuhun mani con gửi hình tùy sang tí lo tùy shir tư nuhun mani cô mùi hình mà tông khado từ na tô tô Vipasate matong khado natato vipasate manthok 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 umuk bolong ni bahai nukthok nukthok malai thotho raima saimani nakhai oro ono oro rago ui tongo baby singo raima salangma kokai raima salangma kokai raima salangma kokai raima salangma